tulemas meie järjekordsesse podcasti. Saatelmaks on Be First ja meie oleme teie saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, kuidas nende inimeste kogemus ja harjumus ja oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Ja täna lendles meile siia stuudiosse inimene, kelle jutust ma nagu reaalselt kohe sain mingisugused sellised jutupunktid. Ma mõtlen, et nüüd ma lähen ja katsetan neid. Ta on artist. Harrastustudeng. Või siis pigem nagu elupõline õppur. Ja naine, kes suudab luua kaosest maagiat. Pange käed kokku, tehke graatsiliselt aplaus. Tere tulemas saatesse Shira! Sportland, Be First podcast. Ja kui see on stabiilne, siis see on surm, su süda ei löö. Ja see on täpselt samamoodi eluga. Need on võnked, see on energia, see on... Siis kui energia liigub, siis elu tegelikult toimib. Paned Shira Spotify'd mängima, paned Bloomingut, Blooming mängis ära ja siis tuleb mingi räige, mingi saksa klubi tümakas. Ja siis ma jooksin ja ma surin ja ma olin piinades ja ma jõudsin koju ja ma ütlesin, mine pekki, see oli nii kohutav. Sportland, Be First podcast. No nii. No peab oskama enda lihtsalt cheerida, nii. No muidugi, kui ma ei tee seda, kes siis teeb? Issad nagu kuulaks ennast. No meie teeme elusest kogu aeg, aga... Juhus, kui meid ümber ringi ei ole. Kuulge nii äge, et te kutsute mind. Mul on üli hea meel siin olla. Aitäh, et sa tulid. Thanks. Kuidas sul läheb praegu? Mul läheb täitsa suviselt, täitsa mõnusalt. Mul on terve see viimane nädal olnud siuke hästi eufooriline tunne, sest et ma olen hakkama saanud ühe päris suure asjaga enda jaoks ja ma olen üldiselt siukest tüüpi inimest, kellel on keeruline kuidagi väärtustada seda, mida ma olen ära teinud, sest kui ma midagi teen ära, siis mul on kohe järgmine eesmärk ja ma mõtlen, peks see asi ei ole piisav vaata, ma pean midagi veel tegema. Aga praegu ma olen endale kuidagi... Sisestan seda, et kuule, võtta aeg, naudi, see oli minu jaoks päris suur töö, mida ma ära tegin ja ma olen lihtsalt eufoorias, ma olen nii õnnelik praegu ja polegi rohkem midagi lisada. Aga juhuks, kui mõni inimene on meil kuskil kivi all olnud, siis mis sa just ära tegid? Ma andsin albumi välja oma debüütplaadi ja ma tegin seda ise muidugi oma manageri ja peikabil. kes on teinud natuke projekti juhtimisest, et üksinda on ikka päris keeruline enda asjadega hakkama saada, aga see oli vinge ja see oli nagu väike beebi, mida ma sünnitasin, sest see protsess oli päris pikk. Vot. Kui pikk see protsess oli? No alustades laulude kirjutamisest võib-olla see nagu laulude valmis protsessi olnud nii keerukas ja nii veniv kui kogu see ülendor kunn, mis selle ümber kõik oli. Kui me näiteks võtame CD-plaati, mida ma olen välja annud ainult 100 tükki kus juures. ja siis noh. Sa pead läbi mõtlema, mis seal plaadi sees on, kuidas see välja näeb alustades värvidest ja oli üks äge väga-väga vinge kunstnik Andre Junalainen, kes mind selle kaitas. Aga ikkagi, kui mul on mingi kindel visioon, mida ma tahan ja kuna ma ei ole kunstnik, mul on väga keeruline seda ka aga nagu välja selgitada, enne, mida mul on vaja. Kuule, ma tahan siit, et siit voolaks ja siis ta teeb mingit asja ja mis noh, voolab, aga minu jaoks ei voola. Aga tema jaoks see voolab. No siuke hästi oma ette mingi teema. Aga see oli pikk protsess, nii palju asju oli vaja läbi mõelda ja ära teha ja ümber teha ja lõpuks me saime seda valmis ja no jah, siis selle järgneb see, okei, sul on plaat käes, mis sa sellega teed nüüd. Et see oli äge kogemus, mulle meeldis. Aga miks sa otsustasid ise seda kõike teha? Miks mitte lasta mingil tiimil, mingil labelil? Ma isegi ei pitchinud seda plaati kuskile sellepärast, et mul oli mingi huvi proovida seda ise ära teha. Mulle üldiselt meeldib kogu see orgunn ja mingi ettevõtmine
ja lisaks ma arvan, et mulle kui siuksele alustavale artistile on päris kasulik ju teada, kuidas see industry nagu sees töötab, mida mul on reaalselt vaja selleks, et ma plaati välja annaks, kui ma tulevikus tahan kellegiga koostööd teha, siis ma vähemalt tean, mida oodata, mida küsida, kuidas inimestega koostööd teha, kuidas sisendit anda, ilma et ma lihtsalt ütlen, et joo, ma tahan, et see asi voolaks vaata. Jah, mul oli kuidagi hästi õige tunne mingi, ma isegi väga ei analüülisinud seda, et lihtsalt oli vaja ise ära teha, võt. Väga lahe. No. Mul on imeljud ettevõtlikud inimesed, et oh my god. Aga me oleme muidugi juba alustanud siin ilusasti vestlust muusikatemaatikal ilma, et me oleksime teinud meie esimeste mängu ja me ei saa ju sellest mööda. Ei. Kas sa tead, mis siin ees ootab? Ma aiman natuke. Kas ma peaks närvis olema ka või ei pea? Alati pinges, sest on võistlus ikkagi. Be first. Aga jah, let's go. Mäng on siis lihtne, meie alustame lauset, sina lõpetad, räägime sinu esimestest. Tai. Ma võtan kohe esimese. No go for it. Esimene esinemine. Esimene esinemine oli mul muusikakoolis. Ma olin siis võibolla 7-aastane, kui ma hakkasin õppima klaverit muusikakoolis. Ja siis muusikakoolis on see, et sul on eksamid ja eriala, ehk siis klaverimängu eksam näeb välja nii, et sa pool aastat harjutad mingi 5-4 lugu, ala mingi Bach, Mozart, no võibolla 7-aastasena see on midagi lihtsamat. Ja siis sul istub suures saalis komisjon, hästi suksed kurjad, tädid ja onud, kes vaatavad sind ja siis sa tuled roosas kleidis pisike türuk ja lähed sinna klaveri taha ja siis esitad neile neid laule, mida sa oled nii pikalt harjutanud. Võt, see oli mu esimene esinemine. Kas sa muretsisid ka, kartsid ka või sinu jaoks oli see kõik süüke? Ah, las ma lähen sõnaan. Ei, ma olin nii närvis. Ma ei saanud aru, mis mu kättega toimub, sest et... Ja ma mäletan, mul oli veel siuke mõte, et tissand, inimesed, kes oskavad laulda, neil on nii palju kergem, sest et siis ma ei tegelenud üldse laulmisega, ma mängisin klaverit. Sest et mu käed närvidest värisesid nii hullult, et ma isegi, kui ma vaatsin neile otsa, ma ei suutnud käsi paigal hoida. Ja ma mõtsin, et mu näpud ei tööta, ma ei saa praegu ära mängida, et palju kergem oleks laulda ju. A siis väriseks hääl. Täpselt, ja kui ma hakkasin laulma, ma sain aru, mina pekki, ma oleks mängiks praegu pika. Ma olen alati üli noh, mõtlen selle peale, et mu bändil on hästi, hästi mugav positsioon. Võtad oma pilli kätte, mängid oma akordid, värgid asjad ära, kõik on hästi. Kui hääl väriseb, keegi panna tähele. Aga sellepärast nad teevadki neid, on need projektid, kus vaata, sa mängid ja siis laulad ise kaasa. Et siis kui käed hakkad värisema, siis teed väikse pausi, siis laulad ja siis puhkad häält ja siis teevad kätega. Strateegia. See võib toimida, aga ei pruugi, ma ei tea. No mulle tundub, et sa oled üsna kindel selles, mida sa praegu teed ja et see tee, kus sa hetkel oled, on nagu on sinukas. Aga tuleta meelde esimest korda, kui sa endas kahtlesid. Ma arvan, et see oli võibolla lapsepõlves. Ma ei tea, kas see peab olema nagu muusikaga seotud, aga eks see kõik võibolla tuleb lapsepõlvest. Ma mäletan, kui mul sündis väike vend. Ma olin 5-aastane, midagi sellist. Siis mul hullult meedis teda hoida. No ta oli pisike beebi, et ma tahtsin teda sülle võtta ja teda kaitsta ja temaga tegeleda. Ja ma ilmselt tahtsin seda liiga palju, et temps vahepeal tuli ja nagu piiras, et ütles, et kuule, et ma nagu siin võtan ise ja... Aga ma siiski sain temaga väga-väga palju nagu koos olla ja ma mäletan, et ma hullult muretsesin, et kas ma olen nagu piisavalt temaga koos, et kas ta hakkab mind armastama, et kas ma pööran talle piisavalt tähelepanu, et kui ma mäletan, ma olin isegi, ma pole kus juures vanematega sellest kunagi rääkinud, aga praegu kuidagi tuli siuke asi meelde, et ma olin isegi veits armukade oma ema suhtes, sest et ma kartsin, et mu väike vend hakkab mu ema rohkem armastama kui mind. Mingi siuke emalik instinkt väiksel tüdrukul tekkis kohe, mis on võibolla loomulik, aga võibolla mitte, ma ei tea, aga see oli siuke esimene kahtlus iseendas ja kas ma olen piisav. Kuidas praegu sel ajal on selle enese kahtlusega? Väga halvasti. Et puudub, jah? Ei, no ega ma ei ole mingi ideaalne inimene
Ja vahepeal mul on kõik hästi enesekindlusega, aga vahepeal on päris halvasti ja ma kipun vahepeal üle mõtlema ja arvama, et see asi ei ole piisavalt hea praegu, et ma pean seda veel paremini tegema, et ma pean veel paremini oskama ja ikka juhtub vahepeal, aga ma arvan, et on oluline seda õigel hetkel ära tabada, et kuule, et ma nüüd mõtlen üle praegu. Mul ei ole seda vaja praegu, et liigume edasi, kõik on hästi, et usalda. Ja. Aga kuidas sa oled õppinud seda märkama? Sest et see ei ole väga lihtne. Ei ole, see on päris keeruline ja kui sa ei oska seda märgata, sa lihtsalt ei märka seda ja sa ei saa aru, et sa teed isegi midagi valesti. Et see on siuke hästi alateadlik teema. No, ma arvan, et see tuli siis, kui ma hakkasin natuke rohkem enda vaimse tervisega tegelema ja ühes holistika instituudis hakkasin õppima ja sealt see maailm natuke avanes mulle see, mis mul siin toimub ja et ma võiksin sellele rohkem tähelepanu pöörata, sest see toimib. Ja. See sisemine maailm on muidugi siuke temaatika, millest me võiksimegi rääkima jääda, aga no. Meil on ju esimeste mäng pooleli. Me saame selleks tagasi minna. No lähme tagasi. Aga ma võtan siit kohal järgmise esimeste mängu küsimuse ja see on esimene armumine. Esimene armumine. Ma arvan, et see oli lasteaias mul. Üks poiss, ma isegi mäleta, mis ta nimi oli, aga ta oli siuke blondiin ja hästi kena poiss ja kõik tahtsid taga mängida. Ja kuna ma olin ainuke türuk, kes rääkis vene keelt lasteaias siis. Võibolla üks türuk oli veel mu grupis, aga kõik ülejäänud olid eesti keelt kõnelevad lapsed. Ja siis mul oli tihti raske ennast väljendada ja ma ei julgenud aga kunagi suhtlema minna, aga ta hullult meeldis mulle. Ja siis ma mäletan üks kord, vaata kui lasteaias kõik lähevad jalutama, on just siin pannakse paari, et sa pead kellegi koos minema. Ühe korra mind pandi selle tüübiga paari ja ma olin nii õnnelik, ma ei julgenud mitte midagi öelda, mu käsi värises nagu siis, kui ma kontsertil hiljem nagu pidin mängima klaverin. Aga see oli mõnus tunne. Ja me muidugi ei suhelnud mitte kunagi, aga see oli siuke, ma arvan, esimene mingi spark. Kas sa täna tead ka, kus ta on, mis ta teeb? Pole aimugi, ei tea. Blond noormees Marika lasteaiast. Võta meiega ühendust, anna märku. Saadame tervitusi. Mis tunded sinul tekkisid? Kas ka käed värisesid? Kas ka värisesid? Aga räägime veel sõpradest. No. Räägime karvastest sõpradest. Oh, jah. Kes oli sinu esimene karvane sõber? Esimene karvane sõber oli pisikene hamster. Mis selle hamstri mingi tõu nimi on, ma ei mäleta, aga mingi kindel hamstri tõu. Hästi pisikene, tal pole saba ja siuke üli mingi... Ma ütleks väike. Mini hamster. Mingi mini hamster nagu jah. Ja kingiti kaks hamstrit meile vennaga, üks vennale, üks mulle, need elasid ühes selles cages, mis eesti keeles on, mamma mia. Puuris, jah. Ja siis mingi, et nad hakkasid kaklema teiega, siis me pidime ühte nendest ära anma. Mm. Aga ta oli väga nunnu. Kumma oma ära anti? Ma ei mäleta, kes oli kelle oma. Kuidagi... Üks oli valge, teine oli hall. Valge läks, sest ta oli kurjem lihtsalt. Okay. Läks sinna farmi. Ja, farmi tagasi. Kõik loomad viiakse, kes kodustel on. Kõik see koht, kus nad elavad rõõmsasti. Kõik lemmad ja hobused ja hamstrid, kõik linnud elavad seal koos. Ma pean ema isa käest küsima, kus ta siis läks? Kuidas sul täna suhe loomadega on? Oled fänn, ei ole fänn? Teiega, ma armastan. Mul on muidugi kassi allergia päris hull, aga ma armastan kassi ka, aga kõige rohkem ma armastan koeri, sest mul on koer. Ja koerad on nii ägedad, ma arvan, nad on nagu inimesed. Väga vinged. Nii, mis koer? Mul on... Käbuspuudel. Nimega... Luuni, kus nimi tuli? See on naljakas lugu, sest tegelikult kui ma läksin talle järgi Tartusse, kutsika pesakonnast, esiteks öeldi, et viimane kutsikas on alles ja et mul väga vedas, et ma eelistasin, sest et see nõudlus oli hästi suur. Ja öeldi, et viimane tüdruk on. Ja ma ütlesin, sobib väga hästi ja tee peal ma vaatsin tema pilti, vaatsin tal otsa, no ta on täiega Luuna nägu. See on Luuna.
ja siis ma tulin talle järgi ja vaatan, et ta ei ole tüdruk. Ja mõtlesin, et okei, no, siis on luuni. Niimoodi tuligi. Ja. Ei, no jah, siis ma kirjutasin siia luuni juba nagu ingliskeeles, nagu et luuni. Nagu, ma mõtlesin, et luuni, et vaatsin otsa, et ma siis korrigeerin siin vassi nime ja saasin fakti vigu teha. Täpselt, jah. Okei, okay, kui mina tahaksin olla nii, täpselt samasugune nagu igal koer, magada kogu aeg, süüa kogu aeg, siis kelle moodi sina artistina olla tahaksid? Esimene, kelle moodi sa tahtsid olla? Ma arvan, minu esimene siuke artist, kes mind inspireeris, oli, ma ei julgenud seda väga pikalt tunnistada, aga see oli Justin Bieber. Mulle tundub, et see on mingi trend, mitte keegi, oli mingi aeg, kus mitte keegi ei julge tunnistada, yeah. Et talle meeldib Justin Suki Bieber. Guilty pleasure või, yeah. Sain, yeah. Väga veider, aga ta mulle täiega meeldis. Mulle meeldis see tema lugu, mulle noore tüdrukuna, see oli nii inspireeriv, et noor poiss, kena poiss, ilusa laulu häälega, teda nopiti kusagilt tänavalt laulvana välja ja pandi kuskile suurele lavale, et ta vain nüüd esine, et mis nüüd saab. Et see tundus väga vinge ja see lugu kuidagi väga, väga mõjutas mind ja ma hakkasin teda jälgima, aga ma julgen kunagi tunnistada, et mulle väga meeldib Justin Bieber. Sõprade seas kõik poisid eriti, kuna ma olin siuke tüdruk, kes sai poistega palju paremini läbi kui tüdrukutega, siis kõik poisid oli mingi, jaa, mingi, ma ei hakka ütlema enne, mis nad ütlesid talle. Ma ei tea, kas võib ropendada siin või. No, ärme ropenda. Patrik, panen piipe peale pärast, kui vajan. Ärme ropenda. No, ütleme nii, et me saime aru enne. No, roostisid täiega teda, et mingi, jaa, mingi tüüp vaata halb sõna keist ja mis kuradi tuk tal on, nii veider. Ja ma olen mingi, jaa, nii veider, mulle üldse ei meeldi. Ja siis läksin kuskile nurga taha mingi, Justin! Ma ei mõelnud seda, mida võtlesin. Noh, siuksed ajad olid. See on alati kuidagi nagu tissitakse seda, mis on nagu mainstream on. Et kuna ta oli nii mainstream, siis lihtsalt ei saanud öelda, et ta meeldib. Ja, täpselt. Aga respekt alla tegi suur tööd ja ma tean, olen lugenud ka, et tal oli keeruline teekond. Aga mis hetkel sa julgesid tunnistada, et sulle meeldib Justin Bieber? Täna. You hear it first. Be first. Justin, kui sa seda kuuled, siis sest ja ma just ütlen, et kui sa tahad endale siis nagu mõttekaaslasi, siis võtta Liis Velsker, kes on vist Eesti, noh, ma ei tea, või taha hakata siis jagama seda kohta, et kas esi fan või teine koht fan, et Liis Velsker on ka. Ma tean, et siin on Sidney Thompson on ka mingi. Sidney Thompson on ka. Ja ta oli ka mingi Bieberite klubis reaalselt nagu. Bieberite klubis, ma mõtsin, kes need inimesed on, kes julgevad seal olen. Jep. Väga vapred. It was a thing. Okei, aga ma tahan kindlasti küsida selle praeguste eeskujude kohta, aga ma küsin seda pärast seda, kui me oleme lõpetanud esimeste mängu. Okay. Mis oli sinu esimene meditatsioon? Esimene meditatsioon oli siis, kui ma läksin teraapiasse ühe inimese juurde. Ja see oli holistiline teraapia, millest ma ei teadnud tol hetkel mitte midagi. Ma lihtsalt läksin sellepärast, et üks mu väga hea tuttav tol ajal soovitas, ütles, et see oli väga vinge. Ja mina ja spirituaalne maailm ja kõik, mis siin sees toimub, oli nagu väga-väga kaugel üksteisest. Ja ma läksin sinna, sest et ma ei osanud oma tolleaegsete teemadega üldse toime tulla ja mõtsin, noh, äkki see on õige koht, proovime, mis saab. Ma olin 17, 18, midagi sellist. Ja siis see teraapia nägi välja niimoodi, et mind pandi pikali ja siis ma hingasin ja siis ta viis mulle meditatsiooni läbi. Ja siis ma läksin oma alateadvusse ja kohtasin oma sisemist mina ja rääkisin taga juttu, olin oma südameruumis ja see oli väga, väga vinge kogemus ja ma ei saanud aru ka, mis minuga juhtus. Ja ma ei teadnud ka, et see oli, et ma mediteerisin tegelikult ja see kestis kõik poolteist tundi ja mulle tundus, et ma olin ära, ma ei tea, mingi 5 minutit. Ja tegin silmad lahti ja vaatsin kella, ei saanud aru, et tegelikult ka nii kaua oleks. See oli vinge kogemus, esimene, mis kuidagi näitas mulle, et tegelikult
võib-olla on midagi rohkemat meie sees kui lihtsalt soolikud ja kopsud ja selgrood. Miks sa terapiasse läksid? Sellepärast, et tol hetkel ma tundsin ennast natukene kadununa. Mis on see õige? Kadununa. Kadununa. Võib-olla need täpsustused tulevad veel tänase jooksul. See on su saate, sa võid, ja see on Be First, nii et siin on kõik on lubatud. Väga hea. Aga igal juhul jah, ma olin veits kadunud, sest et ma läksin õppima kooli ja ma ei tunnud, et see mulle väga meeldib. Ja siis mu üks suhe, tolle ajal ma olin siis 2 aastat suhtes, ja kui ma olin 17-18, see oli ikkagi päris pikk minu jaoks ja see suhe lõppes ja ma tundsin ennast päris halvasti ja ma ei osanud sellega midagi teha. Ja see oli see hetk, kui ma hakkasin veel üksinde elama ka, kolisin ema juurest ära ja siis oli siuke mingi hästi pime, tume tühjus ja ma ei teadnud, mida ma pean sellega tegema üldse ja ma ei teadnud, kes ma olen ja mida ma elus tahan. Aga ma arvan, et see oli vajalik selleks, et ma jõuaksin praegu siia, kus ma olen. Ja ma arvan, väga paljudel inimestel ju tegelikult see teekond näeb päris sarnaselt välja. Peab kusagil siukses kohas ära käima. Jah, elu ongi nagu lõbustuspark üles selle igat pidi. Jah. Jumal tänatud. No mõtle, kui kogu aeg oleks stabiilselt siuke... Üks inimene ütles mulle siukest ägedat asja, et vaata, kui sulle tehakse südame kardiogramm, on see nii, on ju, siis graafik näitab üles alla. Ja kui see on stabiilne, siis on surm, su süda ei löö. Ja see on täpselt samamoodi eluga, need on võnked, see on energia, see on, siis kui energia liigub, siis elu tegelikult toimib. See on väga hea näide. Ma jaa, pole see, selle peale niimoodi see kõlab nagu mingi lugu. Ma juba tunnetan siin seda refrääni, ma juba tunnetan. Varsti tuleb. Jään ootama. Kas tähendab, me jõudsime praegu esimeste mängu kahele poole? Me oleme väga tublid, Kairi. Super. Sain märkama, ei olnudki nii hirmus. Mõtlesin midagi vürtsikamat ikka tuleb. Oot. Mis on see üks vürtsikas asi, mis sa soovid täna meil podcastis öelda? Ma ei tea veel. Go with the flow, vaatame, mis... Me pärast paneme siit mingi kollase pealkirja kokku, et küll siit tuleb. Küll siit tuleb. Aga räägime natukene siis sinu nii-öelda põhifookusest, ehk siis muusikast. Et sa rääkisid enne seda, et sa käsid õppisid klaverit ja mängisid klaverit. Ja kuidas sa laulmiseni jõudsid? Mul alati meeldis laulda. Väiksena ka, mul on üli palju mingisugused videosid ka telefonis, kus isa filmib mind ja ma laulan mingisugust laste ja laulu. Aga ma kunagi pole väga tõsiselt selle peale mõelnud, sest et mul ei olnud sõpru, kes tegelesid laulmisega. Ma ise käisin muusikakoolis, õppisin klaverit. Ja ühel hetkel, kui ma seda lõpetasin, siis mul oli kodus süntesaator ja siis kui ma olin siuke tiinekas, ma ei tea, 14-13, hästi palju tundeid, emotsioone oli ja kui ma olingi üksinda seal toas oma süntesaatoriga, siis vaikselt hakkasin midagi kirjutama, panin mingisuguse väikse laulukese kokku klaveri peale, kirjutasin sõnu, aga see oli nii enda jaoks, ma ei näitan seda kellegile, salvestasin võib-olla iPhone'ile, siis vahepeal emale näitsin, et mingi vaata, mis ma kirjutasin, aga ta võib-olla ei osanud ka reageerida, ütles, et väga kino, sest et peres ei ole muusikuid ka ja kõik on tegelevad äriga, nii et see oli päris keeruline mul seda enda osa üles leida ja hakata seda usaldama, sest et mul ei olnud eeskuju. Aga lõppkokkuvõttes kuidagi mul oli kogu aeg soov minna esineda, laulda. Ja ma lihtsalt läksin ja kõige esimene siuke suurem esinemine minu jaoks oli koolis, kui ma õppisin 9. klassis, oli mingi ingliskeele nädal ja mingi kontsert ja siis ma ütlesin huvijuhile, et õpeta Artur, et ma tahan esineda, ma tahan laulda, sest ütles palun ja siis ma läksin ja laulsin mingit laulu ja see oli esimene kord, kui ma esinesin ja nii palju positiivset feedbacki tuli, inimest ütlesid, et sa laulad nii ägedalt, sul on nii ilus hääl. Ja ma ei osanud üldse seda kuidagi arvustada ja seda kuidagi
nagu ma ei saanud aru sellest . aga siis küsiti , et tule veel ja laula veel ja siis kutsuti vahepeal . ja mul hakkas meeldima ja ma sain aru , et ma tunnen ennast hästi , kui ma teen seda , aga siiski ma ei võtnud seda tõsiselt . kuni ma olen päris palju erinevaid asju elus proovinud , mis justkui nagu tulid välja , aga ma ikkagi ei tundnud ennast väga õigel kohal . ja siis ma sain aru , et võib-olla laulmine on see , sest et kirjutades , sellega tegeledes , seda push ides ma olen ennast alati kõige paremini tundnud . täiesti rahul endaga , null mingisuguseid probleeme , ülemõtlemisi , noh muidugi ülemõtlemisi on olnud , aga siiski , see on , ma ei oska seda sõnadesse panna , see on lihtsalt õige tunne . kus sul tuleb praegu see julgus katsetada artistina ? sest et ma ei saa laulda midagi sellist , mis mulle ei meeldi . ma enda arust isegi ei katseta , ma lihtsalt usaldan seda , mis mu seest tuleb ja see on minu jaoks aus ja see meeldib mulle . ja ma usun , et kui see meeldib mulle , siis see meeldib ka inimestele , võib-olla mitte miljonitele praegu veel , võib-olla mitte kunagi , ma ei tea , on ju , aga minu jaoks on kõige olulisem see , et ma , mulle endale meeldiks see , mida ma teen . ja et mu ümber oleks kasvõi väike seltskond inimesi , kes sellesse samamoodi usuvad ja kellele see meeldib , kes ühendub selle lüürikuga ja selle meloodiaga ja selle üldise mingisuguse energiaga , mis ma sinna sisse panen . et teha , see on sihuke huvitav koht , et ma ei oskaks kuidagi teisiti teha . minu jaoks on nagu hämmastav see , et ma just paar päeva tagasi lasin autos nagu sinu lugu sõbrale ja siis oligi nagu , kuulan seda häält ja ma ei saa aru , kust see tuleb , kas ja kui palju sa seda treeninud või õppinud või oled , et . väga palju ei ole muide , mis tihti ka segab mind , sellepärast et ainuke viis , kuidas ma olen laulmist õppinud , on kuidagi tunde järgi . Justiniga . Justiniga põhimõtteliselt jaa , tema laulud olid esimesed , mis ma baby , baby , baby , täpselt . null tehnikat , ma ei saanud aru , kust see hääl tuleb , ma midagi seal kuidagi pigistasin välja , üritasin mingeid kaunistusi teha . ega see ei olnud kõik tervislik , sest et mul ei olnud tehnikat ja millest mul hakkasid hiljem tulema kärinad , mida ma ei osanud kontrollida häälega . sest et mul ei olnud õiget tehnikat , kuidas ma seda häält üldse suust välja lasen . ja see puudutab ka mu rääkimist , et mul hääl käriseb päris tihti . ja ma siiamaani ei ole aru saanud , kas see on ikkagi siiamaani sellepärast , et ma hingan natuke valesti või see ongi minu hääl , ma ei tea , aeg näitab . sest et ma siiski olen selle otsingu protsessis praegu veel , ma arvan ja aga esimesed siuksed tõsised hääletunnid hakkasid tulema siis , kui ma Eesti Laulule läksin , sest et mul enne seda oli null suure lava kogemust muidugi . ja see kukkus mu peale nagu ma ei tea , mis asi pähe . ja siis ma läksin lauluõpetaja juurde , kes on mind väga-väga-väga aidanud . ja ma sain aru , et ma pean täiesti ümber õppima , kuidas ma oma keha üldse tunnetan , kuidas ma oma häält kuulan  saan sellest aru , kust see üldse tuleb , et see on jah , see on suur , suur töö tegelikult . oota , aga Superstaari saade oli enne Eesti Laulu , on ju ? jaa , see aga oli ikka päris enne . aga seal ei õpetanud keegi , on ju , seal ei juhendanud keegi , seal põhimõtteliselt läksid täpselt sellisena , nagu sa olid ja läksid , tegid oma asja , on ju ? jaa , no sinnamaani , kuhu ma sain , seal ei olnud veel hääleõpetajad jah , nii oligi , aga see oli ka omaette huvitav kogemus . no no räägi siia need soosid asjad , mida telekasse ei pandud või mida telekas üle mängiti . Intrigeeriv ma ei tea , mu arust telekasse ei pandud väga paljusid asju , aga võib-olla see oli õige otsus igal juhul Superstaari saade oli minu jaoks täpselt nii palju huvitav , et ma sain aru , et see muusika ja see stiil , mida seal nagu representeeritakse , see ei ole mulle , ma ei tundnud ennast hästi neid laule lauldes , mulle ei meeldinud see lauluvalik , mida sulle anti . ja kuidagi nii kitsas oli ja kuigi kõik olid siuksed sõbrad omavahel ja väga paljudega me suhtleme siiamaani
aga see keskkond ei ole, ei olnud minu jaoks kuidagi tervislik võib-olla mingil määral isegi. See oli nii suruv ja nii pingeline ja täpselt isegi ma ei saanud aru, mis eesmärgil ma seda tegin. Aga mingi kutsumus mul oli, mõtsin, et täge, no ma proovin vaata. Ja see oli kindlasti väga hea kogemus. Esiteks, mul oli väga huvitav näha, kuidas see produktsioon kõik seest välja näeb. See oli minu jaoks väga huvitav osa. Teiseks oli äge, et ma sain ennast proovile panna ja sain aru, mis mulle sobib, mis mulle ei sobi näiteks. Ja jah, see oli päris hea push mulle tegelikult. Kus üles minust ongi see erinevus, et kas sa oled laulja või sa oled artist? Et laulja ei ole väga vahet, nagu mida ta esitab, aga artistil hakkab ikka kriipima natuke hingega või peab nagu... Võib olla, jah. See on huvitav mõte tegelikult. Ma olen seda kuulnud, aga ma ei ole sellesse süvenenud. Ja kui ma praegu seda niimoodi lahti mõtestan, siis tõesti, jah. Aga kas see laul, millega sa nüüd Eesti laulul läksid, oli nagu sinu vibes? Jah, see esimene Out in Space, millega ma läksin, see oli väga... Väga mina, see oli väga siiras, väga, jah, see oli väga õige, ma arvan. Mm-hmm, aga kuidas see sulle nüüd sülle kukkus siis? See kukkus sülle täpselt nii, et see kukkuski. Ma mõtlen, et sa ise ütlesid, et see kukkus sülle. Ma oletan, et sa pidid ikkagi loosalvestama, ma oletan, et sa pidid selle sisse saatma. No, jah, mul oli null usku, et sellest üldse tuleb midagi välja, sest et ma ise ei pushin seda, ma ei võtnud seda... Piisavalt tõsiselt võib-olla, et ma lihtsalt ei uskunud seda. Ja tuli välja nii, et ma tutvusin Karl Anderiga meie ühise tuttava sünnipäeval ja jäime suhtlema, läksime peole, lihtsalt rääkisime juttu ja ta ei teadnud, et ma laulan, ma ei võtnud seda, see ei olnud minu prioriteet elus, seega ma rääkisin üldse sellest, et mul on mingi startup ja ma õppin EBS-is ja siuksed lood. Ja siis kell oli mingi 4 hommikul ja siis ma ütlesin, et kuule, tegelikult ma veits laulan ka. Kui tema ütles ka, et ta tegeleb muusikaga. Ja siis pulli pärast mõtsime, et äkki proovime midagi teha. Ma lasin talle enda mingi 3 aasta taguseid neid iPhone'i salvestusi, mis ma seal 13 aastasena põhimõtteliselt tegin. Ja noh, võib-olla natuke hiljem, aga ikkagi... Ja siis ta ütles, et äge, aga proovime midagi koos teha ja siis me tegime ja mul oli poolenisti kirjutatud see Out in Space ja läksime ta juurde, salvestasime ära ja ta ütles, et kuule, proovime Eesti laulule seda saata. Ma ütlesin, mida? Mis Eesti laulule? Ta ütles, jah, et 70% tõenäosus, et see saab edasi. Ma ütlesin, okei, no proovime, muidugi, sest mulle nii meeldis see laul, mu arus see oli nii ilus ja ta tegi suurepärast tööd sellega ja siis me saatsime ja siis üks päev saan e-maili, et jõu, sa said Eesti laulule ja siis mul oli täielik šokk, sest et see oli, noh, low key oli minu unistus alati tegeleda muusikaga, olla artist, aga ma ei julgen seda endale tunnistada, ma ei julgen seda endale lubada, sest et mul oli programm peas, et laulmine on hobi. See ei ole tõsiselt võetav, sa ei ole laulja, see jääb alati su jaoks unistuseks. Mine tegele mingi äriga vaata. Ja lõppkokkuvõttes see juhtus nii, et ma isegi meelega ei tõmbanud seda ja see oli väga, väga suur asi mu jaoks tol hetkel, mis mõjutas väga tugevalt mu enese usku ja usaldus sellesse, mida ma tegelikult armastan. Ja. Ehk siis tegelikult südames sees sa teadsid, et laulmine ja esinemine olla artist on midagi, mida sa tegelikult tahaksid teha. Jaa, täiega, aga noh, mainin veel kord, ma ei julgend seda sellega kaasa minna kunagi. See tundus nii kätte saamatuma jaoks. Ja. Kust see julgus tuli siis lõpuks? No ma arvan, sealt tuligi. Et lihtsalt et see õnnestumine oli see, mis tõmbas välja või tegid sa veel midagi? Jaa, esiteks see õnnestumine, teiseks see, et ma olin natuke valdkonnas sees juba. Ma sain aru, et see on täiesti reaalne nagu igal pool mujal kõikides valdkondades, mida ma läbi proovinud olen ja ma lihtsalt pean midagi ette võtma ja tegema ja siis tuleb välja ja miks ma ei saa seda teha selle asjaga, mida ma tegelt naudin, mida ma nagu päriselt naudin,
miks ei, ma ei saa aru. Ja siis ma lihtsalt hakkasin tegema. Ja pikalt oli väga mul oli tõesti väga keeruline ennast usaldada ja lasta endal nagu ainult sellega tegeleda. Nii palju hirme oli sellega seotud, nii palju hirmu just ebaõnnestumise eest ja selle ees, et kas ma olen piisavalt hea, et nüüd enda perele tõestada, et mul on õigus selle asjaga tegeleda, sest et ma olen piisavalt hea. Ja see pressure oli ka päris suur, sest pere jaoks oli suur üllatus ka, et mis asja sa oled nüüd Eesti laulul, mis juhtus. Sa ju õppid EBS-is. Aga kas see nagu EBS-i pool ja see startupindus ja ärimaailm, kas selles osas sul ei olnud hirmu, kas seal sa ei kartnud, et sa pead ennast kuidagi tõestama, kas see tundus siis nagu... Ei kartnud, mul oli hasart midagi ära teha. Ma alati tahan teha midagi ja milleski väga hea olla lõppkokkuvõttes. Ja see oli minu hasart seal, et kui ma hakkasin seda tegema selle tiimiga, kellega me koos seda tegime, siis ma lihtsalt tahtsin, mulle meeldis, et ma kuulun kuskile, et me ise viime seda nagu nullist, kasvatame, mõtleme läbi, nakatame teisi inimesi selle ideega, et siuk äge idee, vaata, teeme ära. Ja see oli lihtsalt vinge energia, mille sees olla, aga võib-olla, aga ikkagi nagu see loominguline pool minust vajas alati mingit ruumi väljendamiseks veel ja tihti peale seda aega ei piisanud selleks ja siis ma alati tegin midagi millegi teise arvelt ja sellest mingi hetk tuligi see väike läbipõlemine ja väike ära kadumine, et kes ma olen ja mida ma tahan ja miks ma mingid asju pooleli jätan tegelikult. Mis sa lõpuks välja... Mis vastus see tuli? Oled sa selle kätte saanud? Jaa, sest et pooleli jätnud ma olen neid asju, mida ma tegelikult ei teinud enda pärast. Mida ma tegin kellegi, näiteks selle jaoks, et kellegi heaks kiitu saada, et mingit tagasisidet saada, et võib-olla kellegi ootuseid nagu... täita on ju ja et kui ma tegin midagi selle eesmärgil, siis ma ei olnud õnnelik ja siis mul jäidki need asjad katki ja siis ma ei olnud rahul sellega, et ma jätsin pooleli ja siis üritasin uuesti võtta ette ja ära teha ja juhtus täpselt sama asi jälle ja noh, mingi selline protsess, aga ja väga keeruline oli aru saada ja millest tegelikult asi on ja tundus lihtsalt, et ma ei oska vaata, et ma olen halb kõiges. Nõup, see oleks nagu liiga lihtne vastus, ja, tegelikult täpselt. Kui me vaatame sügavamale, siis... Muidugi, jah. No aga asi, mille sa oled nüüd väga hästi ära teinud, on siis see album, on ju. Hmm. Räägi meile natukene, mis selle taga on? Muusika. Selle taga on suur armastus, selle taga on mingi enese otsingu protsess. Selle taga on mingisugused suured rõõmud, suured valud, lihtsalt, noh, lihtsasti öeldes enese väljendus. Noh, tegelikult ei ole mingi nii suur asi ja mingi siuke väike siiras teema. Kas see tähendab seda, et kui me neid laule kuulame, siis me tegelikult saame osa just kui sinu elust ka, et kas sa nagu avameelselt paned ennast ka nendesse lugudesse või muidugi. Sa kuidagi distantseerid? Jaa, muidugi. Väga paljud minu enda kogemused on seal kirjas, minu enda taipamised, mingid episoodid elust. Vahepeal ma natuke lähen kuskile võib-olla Shira rolli rohkem, kus ma ei ole väga Maarika. Noh, siuke loominguline protsess. Jah, mingid asjad on natuke inspireeritud kusagilt mujalt, aga siiski see muusika on nagu... minu enda teekonnast ja minu taipamistest. Aga mille, mis see sõna nüüd on? Mille... Poolest? Jaa, aitäh. Suht lihtne sõna.
ja vaata kui lampi ma selle ära praegu panin siia nagu. Ja teil on mingi ühendus. Kusimus ma arvan, et sa võiksid sama küsimuse küsida. Ja, palun küsi, ma tahan teada. Mille poolest erinevad Shira ja Isara? Ma tegelikult peaaegu, ma oleks tahtnud küsida Marika ja Shira, aga see aga kolmas ka veel, jah. Marika, Shira ja Isara, ühesõnaga. Et meil on siin kolm karakterit, mis just kui on seotud siis sinu albumiga on ja nii-öelda sina iga päev oma Shira, keda me teame artistina ja nüüd siis Isara. Kas mäeldan õigesti seda Isara? Jaa, täpselt. Miks need kolm erinevat nime eksisteerivad ja mis on need erinevused? Üli hea küsimus. Ma ei ole seda. Aitäh. Ja. Palun. Poolest. Ma ei ole seda nii analüüsinud. Mul oli lihtsalt tunne, et mul on vaja eraldada, sest näiteks laval olles muusikat kirjutades ma ikkagi ei ole see Marika, kes ma päris elus alati olen. Ja see on mingi nagu, kas see on nagu Marika, praegu. Mis on nagu vunki juurde saanud? Jaa, just kui nagu mingi Marika, kes oskab paremini kanaldada oma naiselikust, oma seksuaalsust, oma mehelikust vahel, oma lihtsalt olla mingi ägedam inimene. Okay. nagu Digimon. Transformeerub. Ja täpselt, transformeerub just. Jaa, ma võin seda ka päris elus rakendada, ma vahepeal teen seda. Aga laval olles, mul pole valikud, ma pean seda tegema ja mulle meeldib see, et ma lasen endal minna sinna rolli kogu aeg. Ja nagu olla tihedamini see osa minust, kui make sense. Väga make sense. Oda need kaks nagu meegivad sense, aga kus see nagu kolmas veel sisse tuli? Jaa, ma mõtsin ka päris veider. Vaata, mul mingi hetk... Selle taga... Mingi hetk hakkas tulema pakkumised elektroonika muusikamaailmast. Produtsendid kirjutasid, vaata, mul on siuke äge põhi, et kas sa saad siia toplaini kirjutada, laulda sisse, sul on äge hääl, et see sobiks. Ja mulle tegelikult nii meeldib siuke tumeda muusika, mingi siuke salapärane, mingi veits kuri vahepeal ja vahepeal siuke lihtsalt reivimus. Mulle meeldib sinna peale kirjutada seda, laulda seda, esitada. Aga see ei lähe kokku näiteks selle albumi mussiga, mida ma just antsin välja. Ja ma hakkasin, siin ma natuke analüüsisin. Vaata, kui sa näiteks kuulad mingit laulumu albumilt taala Bloomingut ja kuulad kusagilt raadiost ja siis mõtled, et üli mõnus pühapäeva hommiku kohvi muss, siis tuleb pühapäeva hommik, sa teed kohvi oma õega, peikaga, kellega iganes. Paned Shira Spotifyd mängima, paned Bloomingut, Blooming mängis ära ja siis tuleb mingi räige, mingi saksa klubi tümakas. No see ei lähe kokku. See on päris halb. Ja siis ma tundsin, et mul on nagu neid kontseptsioone vaja eraldada. Ja siiski esitades Isara mussi ja kirjutades seda, ma olen täitsa teistsugune, ma kasutan oma häält teistmoodi ja ma liigun teistmoodi ja see on, minu jaoks on mingi teine karakter lihtsalt ja siis ma tundsin, et vist on ja meil oli dilemma, sest et meil on päris mitu lugu salvestatud, mis lähevad nüüd Isara alla ja meil oli dilemma, et kuidas me need välja anname, sest nad nii erinevad Shira nagu siuksest nagu juba kuvandist. Väljas olevast nagu muusikast ja kuvandist ja jaa, ja siis see nagu teine artisti projekt tundus hea mõte. See on väga huvitav. Ma osat öelda esimest korda nagu puutun kokku sellise teemaga, et on üks inimene, kes on, oota, Beyoncé on ka seda teinud. Ja see on massive, see on nagu massive kompliment. See on väga huvitav, jaa, et sa seda niimoodi olen teinud, ma hakkasin seda mõtlema, et kas ma peaks kõndal lava nime välja mõtlema? Raju ei sobi sulle või? No, jah. Võibolla ma siis peaks oma nagu igapäevase nime nagu rahuks ümber. Õhtu juhtimistele, kus sa tead rahu, ma olen rahu. Ei, no see on hea mõte, tegelikult ka vaata. Väga võitav. Sa saad ise valida, milline sa olla tahad. Ja ma arvan, see on äge. Mulle sobib, mulle meeldib. Kas sul vähemal identiteedi kriisi ei teki, et kes ma siis ise olen? Kes see Marika lõpuks on, kui ma olen nagu Shira nagu aeg laval ja Isara on veel mussi välja, et kes siis nagu mina olen?
Nee, tead, viimasel ajal üldse ei teki, eriti peale seda, kui ma olen leidnud seda enda asja, mida mulle meeldib teha, mis tuleb välja ja mida ma naudin tõeliselt, siis kuidagi ei tule. Ja päris elus jah, ma võin käituda nagu mingi lollakas viieaastane laps ja siis järgmine hetk ma panen mingi kontsad kleidid ja olen veid Shira ja siis ma panen mingid kiired prillid ja siis ma olen Isara. ja üli mõnus, jah. Mulle tundub, et sulle meeldib mängida neid rolle ikka. No jah, aga see just kui kõik tuleb minust ju. Mm-hmm. No ma ei pea neid igapäeva elus mingi tšau kallis. Ma täna olen kutsumind Isaraks vaata. Või täna oh, palun õhtul. Oleks Isaraga. Ja, aga täna õhtul palun kutsumind Shiraks. Aga las su ema kutsub mind Maarikaks. ei, seda ei ole. Seda ei ole. Ma olen... See on kõik siin. Mm-hmm. Aga lihtsalt projekti mõistes... Tundus õigemini seda eraldada. Võt. Kui ja. Süsteem üldse peab olema artistina, kui sa mõtledki nagu siukese muusika väljaandmise asja peale? No ikka peab olema, aga see peab kõik mingisugusest kaosest tulema. Mm. Et ma arvan, et minu jaoks vähemalt on süsteemist raske midagi luua, aga kaosest teha, üritada mingi süsteem teha tundub natuke kergem. Ja vähemalt see on see, kuidas ma olen neid asju teinud. Ja. Et alguses on mingi pilv lihtsalt, mingi brrr, vaata, ma tahan seda ja siis sa hakkad noppima välja, mis on üldse reaalne, mis ei ole reaalne ja kuidas sa neid asju tegelikult saad deliverdada ja päris elus nagu viia ellu. Kas sul on mingi strateegia või mingi praktika, et kuidas sa seda teed? On sul mingi lähenemine, milles sa alustad näiteks? Natukene. Startupi tegemise kogemus mind aitas ja EBS-i õpingud natukene aitasid ka. See on see, mis puudutab, see on nagu sa paned projekti püsti, mida sul selle jaoks vaja on. Sul on vaja, et sul oleks toode, milles sa usud. Sul on vaja teha sellele turundust ja sul on vaja seda nagu distributionit teha, mm-hmm. ainu. Ja see ongi nii, jah. Nagu natuke äriliselt peab ju sellele lähenema. Ja kusagilt peab tagasi tulema mingi asi, et sa saaksid seda ikkagi nagu edasi arendada. Sest et muidu see jääbki siukseks hobiks. Kas me räägime siin rahast, jah? Natuke muidugi. Kui lihtne või raske sinu jaoks on artistina raha küsida, sest mulle tundub, et meil on Eestis väga äärmuslikud nagu artistid. Mõned oskavad kohe sulle selle hinna letti lüüa niimoodi, et ei ole piinlik ka ja siis on mõned, kes küsivad, et on nii kopikaid, et nagu ise tahaks rohkem juurde maksta. Nagu. Ja ma arvan, et kopikaid ei tohi küsida. Kui ma olen ise seda väga palju teinud ja siia maani vahepeal teen ja see enda tööd peab väärtustama. Sa pead ise endasse uskuma ja ma arvan ka seda, et kui sa väärtustad ise ennast ja lased nagu tarbijal ennast väärtustada, siis sa saad areneda. Ja, aga mul on ausalt siia maani üli raske raha küsida selle eest. Sest et ma olen tihti valmis niisama minema mingit asju tegema, aga ma saan aru, kui ma teen ja teen, mul kulub nii palju energiat, nii palju aega sinne, et lõppkokkuvõttes siis ma nagu andsin nii palju ära, aga ma just kui ei saanud sealt mitte midagi tagasi ja mul ei ole seda piisat platformi, et enda asja, mida ma nii armastan nagu edasi arendada. Ma arvan, see on oluline koht. Ja mul väga vedas, et ma praegu teen Funk Embassiga natuke koostööd buukimise osas, et Maria booking manager Funk Embassist aitab mind sellega. Ja siis nüüd see on see hetk, millal ma ei pea ise e-mailidele vastama, et ja siuke hinnapakkumine. Mul oli alati nii raske neid hinnapakkumisi välja saata. Ja aga ma arvan, see on osa protsessist. Kus juures Sandra Vabarna rääkis mulle sama, et tema lihtsalt kõiki sellist bookingu ja asju, et raad, et äkil teeb võimselt Jalmar, sest tema ei taha, tema ei oska, tema ei taha ja Jalmar on see, kes käib ja küsib, siis ta on vahepeal näärisid ka, et kui ta hakkas nagu oma asju tegema, et seda nagu lasi põrgatas Jalmariga läbi, et kuule, kas see oleks okei, aga see on nii normaalne ja see on nii tervislik, et sa ei pea nagu ise kõike välja nuputama, et kui sul on ümber inimesed, kes teavad paremini, kes oskavad soovitada nagu halleluja. Ja inimesed
on nii erinevad ka on ju , et kui sa oled loomehing , sa ei tahagi tegeleda sellega mm-hmm. rahamajandusega on ju . Et selle jaoks on keegi , kellele meeldib see rahamajandus , kes tahabki küsida , kes tahabki tingida , kes tahabki arutleda on ju . täpselt . kuule , aga kui me siin loomest räägime , siis see , mida sa EBS-is õppisid , oligi loomemajandus mm-hmm. . see on väga huvitav , mida seal õpetatakse ? ma ei tea . ma palun , ma väga loodan , et mitte keegi , mitte ükski õppejõud EBS-ist seda podcast'i ei kuula . aga ma ütlen ausalt , ma ei tea , sest et kõik , mul on siiamaani EBS lõpetamata . aga ma tahan suruda lõpuni , sest et ma juba ei ole endaga rahul , kui ma ei lõpeta seda . see kestab juba viies , kuues aasta vist ja vahepeal oli akadeemiline puhkus ja kõik . aga ütlen ausalt , väga palju majandust on seal , väga palju matemaatikat . ma ei talu seda , mulle ei meeldi . makrod , mikrod , värgid , särgid . ei , ma ei suuda , ma saan aru , et asi on lihtsalt , võta ette , süvene . aga mul tuleb mingi plokk sisse , mingi loominguline ingel istub mulle pähe ja ütleb , Marika , sa ei ole selline . ja see on raske , aga ma pean sellest läbi saama ja väga paljud viimased tööd , mida ma olen , kodutööd , mida ma olen teinud , esitanud , ma olen väga palju , kas noh , ema on aitanud või ma olen isegi eraõpetaja juures käinud , et ma saaksin eksamist läbi ülikoolis . kursakaaslased õnneks aitavad vahepeal , ma olen neile väga tänulik selle eest . aga jaa , loome asja oli seal üllatavalt vähe minu jaoks . ja kui keegi kuulab seda sealt , siis ma arvan , see on hea tagasiside . loome ettevõtlusest oli paar loengut moetööstusest ja paar loengut muusikatööstusest , mis oli minu jaoks väga oluline , väga vajalik ja aitas mind väga ka minu muusikakarjääris , oli see , et ma pidin läbima praktikat . ja ma läksin praktikale Music Estoniasse ja seda praktikat tutvustas just sama õppejõud , kes andis neid muusikatööstuse paar loengut seal esimese aasta alguses . ja see mind väga inspireeris ja andis , noh , aitas mul aru saada , et mind tegelikult väga huvitab muusikatööstus , kõik , mis seal sees toimub ja . ja see oli , jaa , see oli äge . Selle eest ma olen EBS-ile tänulik . no üks asi on see , et sa tahad selle kooli mingi hetk ära teha , aga mida sa artistina veel ära teha tahad ? ma tahan rohkem muusikat kirjutada , ma tahan katsetada erinevates žanrites , vaadata , kuhu mu hääl areneb , kuhu mu laulu kirjutamisoskus areneb . ma ei tea , seal on nii palju ruumi tegelikult , ma ei oska isegi midagi konkreetset soovida , aga see põhiline asi , mida ma tahan , on mingi areng . et see asi liiguks edasi , see on see , mida ma tahan ja . nii , tuleb praktikas on ju , et aga mida sa teed täpsemalt selleks , et oma häält arendada ja et muusika kirjutamist arendada ? ma lihtsalt kirjutan . aga sul on mingisugused distsipliinid , kas sa tead , iga päev ma pean kirjutama või iga nädal või et sul on mingid plaanid ja sa teed nende järgi , et mis ? ei ole . Mulle üldiselt üldse ei meeldi siuksed graafikud ja distsipliinid . me just rääkisime , et süsteemist ei saa luua , meil on kaoses vaja luua . aga mõnele see sobib , mina olen lihtsalt siuke hästi kaootiline . mul on kodu ülitihti sassis , palun vabandust , mu kallis Rauno , kes minuga elab , see on kohutav ta jaoks , aga ma ei suuda . mulle meeldib ka kaoses , aga mulle meeldib organiseeritud kaos . mulle meeldib kaos . ja mu vanemad üritasid väga palju vaeva sellega näha ja käisid kogu aeg , korista see tuba ära , korista see köök ära , pane see tass tagasi nõudekasse , ära jäta seda sinna . aga mul ei tule meelde lihtsalt , ma ei mõtle selle peale , ma joon seda teed ära ja siis mul tuleb mingi teine mõte , siis ma , see kutsub mind , see teine mõte kutsub ja see tass jääb sinna . no see nii on lihtsalt . lihtsalt nii on mul , see on , nii on mul palju lihtsam oma peikast aru saada , aitäh sulle selle eest . sest ma lihtsalt on niimoodi , et see taldrik käib siia sinna , kus sa paned see masin on pooleldi lahti ja sa paned selle siia peale , nagu pane see siia masinasse . see tegelikult on lihtne , see on kaks sekundit no, , see on kaks sekundit . ma täna katsun seda tassi siit ära panna , ma luban . aga kui mul läheb meelest ära , ärge pange pahaks . We got you , no worries . ma
ma olen juba harjunud seda tegema, nii et yeah. I might as well. Kuulge, noored, ma ei taha üldse nagu olla see party pooper siin, ei, aga meil on 10 minutit. Wow, tempo, nii et, väike sprint. Teeme siia väikse lõpusprindi. Võtame kumbki meist näiteks 2 küsimust, siis anname fännidele sõna. Ja siis teeme väga kiire soovituste nurga. Jaa, mina tahaks küsida vaimse tervise kohta. Ja. Et kuidas sina igapäevaselt oma pead hoiad ja hinge ja südant? Ma arvan, ma teen seda nii, et ma katsun tähele panna, kuidas ma ennast tunnen hetkes. Tihti peale ma olen mingisugusel autopiloodil, päev algab, midagi on vaja teha, jälle raske voodist välja saada, bla bla. Aga ma katsun nagu tähele panna neid hetki, kui ma ei tunne ennast hästi ja siis anda endale aega ja aru saada, et okei, kus see tunne praegu tuli. Et tegelikult jah, siuke tähele panemine, et mida su keha sulle ütleb ja mida su emotsioon sulle ütleb. Ma ei tea, mul tüdrukuna on ülitihti nii, et ma lihtsalt olen jumalan närvis. Mitte midagi ei ole juhtunud, aga keegi üritab mulle midagi öelda ja ma olen jumalan närvis. Ma ei saa, mind teeb midagi hullult närvi ja ma saan aru, ma ei saa seda väljendada, sest see ei ole adekvaatne, et ma praegu väljendan, midagi ei ole juhtunud. Ja siis ma üritan aru saada, et okei, mida see minust tekitab ja siis ma saan aru, et ta okei. Eile mul oli mingi väljendamata pinge, üleile ma ei maganud piisalt hästi, täna hommikul ma ei teinud seda asja, mida ma tegelikult tahtsin teha ja siis ma olen mingi väljendamata asi võibolla. Aga üldiselt jah, lihtsalt tähele panna ja mitte süüdistada kõik inimesi, kes ümberringi on, aga alustada ennast vaadata, et okei, mida see minus praegu põhjustas. Mis seda minus põhjustas jah. Noh, mingi siuke teema. Väga palju asju on tegelikult, aga see on üks asi, mis praegu pähe tuli. Ma olen, see on siuke võtme asi ka lihtsalt, mm-hmm. mida on hästi, tegelikult on nagu suhteliselt lihtne teha. See mm-hmm. lihtsalt aega võtma ja ausalt endaga nagu rääkima. Jaa, siuke praktika. Jaa, ongi. No, ise enda nii-öelda tähele panemine on väga oluline, aga oluline on ka aru saada, mis meil ühiskonnas ümberringi toimub. Mm-hmm. Ja no, praegu, olge ma ausalt, on kaos. Ma saan aru, et inspireeriv kaos. Et kui sa nüüd peaksid meie ühiskonnas toimuva kohta kirjutama mingisuguse loo, mingisuguse sõnumi sinna panema, siis mis see sõnum täna sinu jaoks oleks? Mis selle loo pealkiri oleks? Pealkirja ma ei oska sulle öelda kohe. Aga ma arvan, et see mõte oleks selles, et võtta aeg maha ja mitte suruda end inimesena viimse hetkeni. Ja võib-olla oleks mingi salm armastusest oma laste vastu. ja lihtsalt olla nagu tähelepanelik, armastav inimene. Ma arvan, see on oluline eelkõige iseenda suhtes. Mm-hmm. Siis läheb maailm ka kohe paremaks. Ei tea kunagi, aga iseendast peab alustama. Ja siis vaikselt üks haaval see inimene peaks minema teoorias. Aga ei tea, igast asja toimub maailmas, me ei saa kõike kontrollida. Aga sa saad kontrollida seda, mis sul sees toimub, sest et see mõjutab sinu ümbruskonda. Mm-hmm. Kas me tahame fännidele sõna anda või me küsime ikkagi mõne küsimuse veel enne ära, sest me ei ole sporditemaatikat üldse puudutanud FYI Sportlandi podcast. Ma juba lootsin, et see läheb. Teeme ühe küsimuse selle kohta. Kas mõni fänn on selle kohta küsinud või fänn Kairi küsib ühe spordiküsimusega ära? Ma küsin käbe siit, et mis tööd peale muusika veel oled teinud? Ma olen töötanud ettekandjana. Baaridaamina, ma tegin cateringi, ma tegin startupi. Mis startup see oli üldse? See oli, selle nimi oli Skill Cable ja me ühendasime skille. Eks siis see oli platform loome valdkonnas töötavate inimeste jaoks, kellele me andsime võimalus saada endale rohkem nähtavust, rohkem potentsiaalselt kliente ja teisest küljest siis aitasime nagu leida inimesele, kes vajab mingit teenust struktureeritult leida, mingit fotograafi, mingit tatoveerijat, ma ei tea, keda iganes, mingit
videograafi on ju, et sa lihtsalt läksid koduleheküljele, panid sinna videograaf Tallinn ja siis ta annab sulle portfooliot ja siis seal on nuppate ühendust. Ja siuke teema. Ülimugav. Jaa. Kas see funkab praegu või? Ei, me ei saanud seda lõpuni. Meil oli platvorm valmis, mingil määral see toimis, aga tiimiga me ei saanud, meil ei olnud ühised visioonid ja siis me ei saanud edasi liikuda sealt. Jaa. Noh, et kui keegi tahab ära teha, siis kuluks ära küll. Jaa, aga ärge skill cable'i nime kasutage. Mulle nii meeldis see. Või siis lihtsalt võtti Shira käendust ja tehke ära näha. Jah, peab veel kahe inimesega peale minu klapp klaarima, aga küll saab kui väga vähe. Piisavad rahanumbrid, siis saab kõike. Mul on ikkagi juudi veri sees, tead. Ma peaksin oskama küsima teoorias. Nii, kas sa tahad mõne fänni küsimuse veel võtta või fänn-Kairi saab küsida? Fänn-Kairi. Fänn-Kairi soovib teada, mis on selle vormi saladus ja palun ära ütle mulle, et sa ei pea üldse ennast liigutama ja trenni tegema. Oh my god, ta ütleb seda. Ta ütleb seda, ma näen, et ta ütleb seda. Ei, ma pean, aga see ei ole üldse nauditav. Ma täna käisin jooksul ja see oli väga erakorraline hommik, sest et ma tavaliselt ei tee seda. Ja ma käisin jooksmas ainult sel põhjusel, et ma teadsin, ma tulen täna siia ja siin on väga sportlikud inimesed ja ma pean kuidagi kuuluma vaata. Siis mõtlesin, et ma olen täna ka sportlik ja siis ma jooksin ja ma surin ja ma olin piinades ja ma jõudsin koju ja mõtlesin, mine pekki, see oli nii kohutav. Ja ma ütlen ausalt, mulle meeldib teha sporti, kui ma olen õiges seisundis. Mind vahel kutsub, aga enamusajast mind ei kutsu. Ja siis mul on vaja, et keegi mul tagant annaks väikse peppu lakso, et mine tee vaata. Ja see on tavaliselt minu peika Rauno, kes on kodus hommikuti siuke. Ma lähen jooksma 7 hommikul. Woohoo, let's go, teeme ära. Kohe hüppab ringi mind. Woohoo, let's go. Ja siis ma olen see, kes roomab lihtsalt voodist välja. On jumala närvis, et ma pidin närkama üldse. Et ma pean midagi tegema nüüd. Et miks ta on nii õnnelik hommikult. Ja. Aga saladus on, ma ei tea. Ma ei tea, geenid. Vahete vahel üritada ikkagi sporti teha ja midagi sellist. Ega ma ei saa öelda, et ma olen 100% rahul oma kehaga. Aga ma arvan, see tuleb ikkagi sellest uskumusest, kas ma olen piisav või ma ei ole piisav. Iga keha on ilus ja mõnus, ma arvan, kui sa ise seda usud. Nii on. Tegelikult on. Sest kõigil inimestele meeldivad erinevad tüüpi inimesed, nii et kellegi jaoks on see kindlasti väga eluske. Jaa. Aga lapsepõlves ma olin hästi sportlik. Ma mängisin tennist ja käisin kergejõustiku trennis ja midagi tegin veel, ma ei mäleta. Aga ma olin hästi sportlik ja iluisutamisega tegelesin ka kogu aeg midagi kuskil liikusin. Mul tuleb, et me peame just Shirale ka ühe välja kutsesid. Ma mingi pooleaastane projekt või midagi siukest. Missioon on see, et muudame jooksmise Shira jaoks nauditavaks. Sellepärast, et tegelikult seal on nagu nipid, kuidas seda teha. Mulle ei meeldi. Ja mõtle, siis ma ei tee. Ma südamest vihkasin jooksmist. Ausõna, seda on võimalik hakata nautima. Seda on võimalik hakata nautima. Ja me mitte ei tee ainult tema tuju heaks, vaid ka Rauno. Jah, just. Ma arvan, Rauno oleks väga õnneli. See kõlab nagu missioon. Paneme selle Google kirja, aga meil on tegelikult aeg sai läbi. Võtame soovituste nurga tempokalt. Tavai. Üks asi, mida iga inimene võiks õppida. Üks asi, mida iga inimene võiks õppida. Igasugune inimene võiks õppida enda sisse vaatama. Viimasel ajal minu arust Eesti ühiskond ja noored on väga palju selles suunas liikunud. Aga ikkagi meie vanemad võib-olla tihti peale ei oska seda teha ja see väga mõjutab meid. Ja ma arvan, seda peaks mäletama ja peaks mitte laskma sel meid igapäeva inimesi ja igapäeva elu mõjutada. Ja enda sisse vaadata ja usaldada enda südant, kuulata, mis ta sulle öelda tahab. Ja see on väga vajalik, ma arvan, jah. Sest me ei julge seda teha tihti peale. Väga hea soovitus. Jah.
järgmine soovitus. Üks teos, mida iga inimene võiks tarbida. Olgu see siis mingi muusikapala, raamat, podcast, näidend, film. Üli äge raamat, mis ma olen muidugi seda päris ammu lugenud ja vahete vahel võtan seda, vaatan läbi, kui mul on midagi vaja. Aga siuke raamat nagu sinu keha räägib sinuga. Paljud inimesed võib-olla ei usu sellesse ja see on täiesti okei, aga mulle meeldib seda teha. Mul vahepeal valutab pea hullult või alaselg või ma ei tea, vasak varvas, mida iganes, aga see raamat räägib sellest, et mis keha osad on sinu alateadvusega seotud, et millest räägib see, kui see alaselg valutab, see ei pea alati füüsiline olema, et meil igapäeva elus on ülipalju pingeid, mida meie keha peab kandma ja kui midagi valutab, siis tegelikult keha annab ju märku, et kuuleb, pane mind tähele vaata, et mul on mingi asi, tee midagi. Mm-hmm. Ja see on väga äge raamat, mis just selles räägibki. Nii põnev, ma olenki kuulnud sellest. Ja soovitan. Läks TBR. Ja üks koht, mida võiks külastada? Minge Pirita St. Patricksisse. Või foorumi St. Patricksisse, sest see on minu pere restoran. Plug! Ja korona ajad olid ise teate, millised nad olid. Ja, aga hea koht ja armastusega on juba üle 20 aasta tehtud ja nad teevad suurt tööd selleks, et see kõik püsiks praegu. Nii et minge sinna, sööge. Kuulge noored, mul on nii kahju, et me siin pikemalt jutustada ei saa, aga sa pead just järgmise albumi välja andma, siis me saame uuesti jutustama hakata. Pole probleem. Või siis teeme selle välja kuts ära ja siis teeme nagu catch-upi podcasti formaadis, et kuidas siis läks. Yeah. Onko aitäh sulle, et sa meile külla tulid? Aitäh, et kutsusite. Ma teiega ootan mingit väljakutsed, kuidas ma saan enda jooksmisrutiini paremaks teha. We got you. Tavai, jään ootama. Täpselt nii. Aga aitäh kuuled vaatajad ja tõite taas kord meiega ja järgmise korrani. Bye! Bye! Sportland, Be First Podcast.